Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol. Annou vwar bann gran tit dabor. Felicity Passon i ranport premye meday lor pour Sesel dan Africa Games ki pe fer Marok. Lotorite Servis Finansyel in rezet alegasyon konmkwa Sesel in aksepte larzan an retour pour okenn faver avek BitMEX, en lakonpannyen ki fer komers atraver larzan nimerik. E Prezidan Danny Faure in osi rezet sa bann alegasyon. Proze pour devlop por lapes Bel Ombre in fini konmanse e pe ganny fer par faz. Aletranze, Soudan, pour premye fwa dan 30 an, en sivilyen in pret serman konman nouvo Premye Minis. Annou swiv nouvel an detay aprezan. Bon nouvel pour Sesel. Sesel i ranport son premye meday lor dan Africa Games ki pe fer Marok. Okour premye lazournen naze yer, Felicity Passon in fini venker dan lakours 200 met par ledo. Passon in osi anmenn premye meday lor sa zwe pour sa disiplin naze. Felicity ti an aksyon 8 er diswar, la swar dan 50 met papiyon. Nou pou anmenn plis detay, byensir, pli tar dan nou nouvel sports avek Jefferson Kilendo. Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA, Dokter Steve Fanny, in rezet alegasyon konmkwa Sesel in aksepte larzan an retour pour fer faver BitMEX. BitMEX, en lakonpannyen ki fer komers atraver larzan nimerik, ti anrezistre pour fer tranzaksyon Sesel an 2014. Dokter Fanny ti fer sa deklarasyon swivan piblikasyon en video lo sa size ki en pe kontrovers. BitMEX, en lakonpannyen ki fer komers atraver larzan nimerik, ti anrezistre pour fer tranzaksyon Sesel an 2014. Ta lannen pase, Sef Egzekitif, ki li menm kofondater BitMEX, Arthur Hayes, ti isi kot i ti rankontre Prezidan Danny Faure State House e osi fer donasyon de lanbilans avek Minister Lasante. Resaman, i annan en video ki pe sirkile kot Msye Hayes ti pe reponn en kestyon editer an sef lakonpannyen Press Holding Media Group, Andrew Neil, lo son tranzaksyon Sesel. Sa an relasyon avek koripsyon. Sa video in fer lev bokou kestyon parmi manm piblik ki'n eksprim konsern lo kwa ki pe arive. En sitiyasyon ki Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA, Dokter Steve Fanny, i dir ki zot okouran e zot ti fer zot devwar pour rod leksplikasyon. Dan en komanter lo en video clip, i ti dir koumsa ti annan en argiman between Arthur, apre ti annan profeser kot Arthur, i dir koumsa, e sa interviewer i demann li, sepa mwan, why do you have to come from Seychelles? Aprezan i dir koumsa, i fer en komanter kot i dir, because they are cheaper to bribe, keksoz koumsa. Now, cheaper than them. Now, prezan mon dir them who? Fodre nou get sa clip an konteks. Avan i ti pe koz lo, i ti pe fer en komanter ki bann Western regulator, i annan en kantite zot, zot corrupt. OK, mon pa pe antre ladan. Prezan la, i ti ganny demande en following question. I ti ganny demande en following question ki dir koumsa, be, how much did you have to pay to the Seychelles? Aprezan i ti dir koumsa, a coconut. Nou, ler nou ti war sa, preski 2 mwan pase, nou ti ekri zot nou. Nou ti ekri sa konpannyen, nou ti dir, sa i deor, nou anvi ki ou donn nou en leksplikasyon ofisyel. Akoz nou, nou regulator, nou pran nou job konman en regulator very seriously. Zot avoka ti ekri nou, e nou annan tou sa la lo record nou, parey mon dir, tou sa la i transparan pour nou, i lo record, kot zot ti dir koumsa, i dir koumsa. Ler nou, nou ti dir koumsa, it is a coconut, it means ki we didn't have to pay anything to the Seychelles. Akoz en coconut in Seychelles is something which is in abundance. I dir, sa leksplikasyon ki zot in donn nou. En koko Sesel, i pa vedir nanryen. En koko i an abondans, sa vedir zot pa'n bezwen pey nanryen personn dan Sesel. Me selman i annan dimoun i kapab dir, konnen coconut, sa vedir ti pe pey mwens, sepa ki se. Me mwan, mon pa gete ki en dimoun i dir mwan. Akoz mon pa bezwen gete? Akoz si mon pe annan en konversasyon avek ou la ozordi, ou demann mwan en kestyon, ou dir, eski ou kapab eksplik mwan kwa ki ou'n dir? Aprezan, mwan, mon re-eksplik ou ki mon'n dir. Ou bezwen pran li ki mon'n eksplik ou sa keksoz ki mwan mon ti pe mean. Ou pa pou kapab dir mwan, en lot dimoun ki en third party pa kapab dir, non, i pa ti pe mean sa. Ben, sa third party dan mon latet. sa let ki avoka ti anvoye la. FSA i dakor avek sa leksplikasyon? A wi, FSA i dakor avek son leksplikasyon. Akoz leksplikasyon ki zot in anvoye, e ler in asize, sa, ou pran sa ki zot in dir, ou met li avek realite, ou met li konteks, i fer sans. Dan sa menm video ki pe sirkile lo rezo sosyal, i montre ki Sesel, Hong Kong ek Bermuda in ganny bloke par BitMEX, lakonpannyen ki Msye Arthur Hayes i sef egzekitif e osi kofondater. Sa i vedir ki Seselwa pou nepli kapab fer komers lo BitMEX. Pour sa pti gin Seselwa ki zot in war lo zot platform, zot in deside la pour fer sa desizyon koumsa, akoz zot dir kekfwa, apre kekfwa i vin en problenm pour the regulator, i bezwen al, sa bann dimoun i vini, i vin dir ek nou, konnen mwan mon'n perdi mon larzan, sa konpannyen Sesel, sepa kwa. Pour dir napa dimoun ki vin kot zot pour fer konplent, me selman mannyer zot kapab soutenir levidans atraver largiman ki sa BitMEX in dir ki bann dimoun pe perdi larzan e i en risk. Non, i dir, non, i pa'n dir bann dimoun pe perdi larzan, i dir ki annan potansyel pour perdi larzan akoz ler i pe get zot bann trading strategies. Ou konpran mwan? I annan potansyel ki zot kapab perdi zot larzan. Byento, FSA pou annan regilasyon ki pou gouvern bann tranzaksyon komers nimerik. Dokter Fanny i dir ki zot in ganny led avek lakonpannyen avoka Britanik ki'n fer regilasyon pour zot apele sandbox regulation. Nou sandbox regulation, i annan enough bann mekanizm, konnen, ki protez any dimoun ki anvi trade. Le 1er Septanm sa lannen, nou pou dan en pozisyon kot nou pou kapab regulate en konpannyen ki pe deal dan sa bann zafer. En regilasyon in fini pase, en regilasyon in ganny sinyen par minis. En? Minis Finans i sinyen. Aprezan Lasanble i annan li 3 mwan pour li regard sa regilasyon e whether sa regilasyon i annan okenn problenm avek. Swivan sa sitiasyon, Tyermenn Lasosyasyon Servis Finansyel Enternasyonal, SIFSA, in dan en kominike fer sorti ki Sesel i en pei ki annan o nivo regilasyon e son sistenm i an konformite avek demann bann lorganizasyon enternasyonal. SIFSA i dir ki i siport FSA ki son rol se pour selman enkorpor e regilariz bann lakonpannyen e ki i pa responsab pour okenn remark ki zofisye en lakonpannyen biznes enternasyonal i fer. E zisteman, Prezidan Danny Faure in adres sa size dan son konferans lapres ki'n fek terminen en pti pe letan pase. Li osi in rezet alegasyon ki gouvernman in resevwar gous avek sef egzekitif BitMEX. Si ou demann mwan si ti devret pe fer sa remark, mwan ozordi mon kapab dir i pa ti devret fer en tel remark lo nou pei. Akoz nou pei, personn pa vin aste nou. E personn pa pou aste mwan konman Prezidan Larepiblik. Nou pa vann nou. Nou pa vann nou nanm. Nou pa la pour nou ganny vann. Sa i nou prensip. Nou annan dignite. Ler in vin isi, in servi son CSR, parey nenport lorganizasyon ki pe fer biznes dan pei, e in fer en donasyon avek Minister Lasante. Demen nenport organizasyon ki pe operate dan pei i kapab fer en donasyon. So ki'n fer en donasyon avek Minister Lasante ki i pe al dan domenn piblik. E ziska ozordi, gouvernman pa'n pran en desizyon pour dir rann. E mon krwar nou bezwen kler lo la. Prezidan in azoute ki sa dimoun ki'n fer video lo sa size e ki pe sirkile, pe fer sa pour en gen politik, e i osi en latak lo Sesel e osi lo bouse manze bann dimoun ki travay dan sekter finansyel e popilasyon an zeneral. Se en latak lo nou manman, lo nou pei. En latak direk lo sistenm finansyel Sesel. E sa sistenm finansyel Sesel pe anploy 2500 travayer. I pe kontribye apepre 50 milyon roupi dan bidze pei. Lannen prosenn, i pou kontribye plis. Laba kot nou annan ou Msye Suketu Patel ki chair e Dokter Steve Fanny ki ansarz, i annan 133 travayer. Se en latak lo bouse manze sakenn sa bann dimoun. I en latak direk lo bouse manze 2500 dimoun. I en latak lo bouse manze sa 95 000 Seselwa ki reste isi. E mon demande ki nou fer saple. Aswar ler nou dormi e granmaten, pour nou kapab ed nou pei. Osi dan sa konferans lapres, Prezidan Faure in adres plizyer lezot size, lo kestyon lenplimantasyon logmantasyon saler bann travayer sekter piblik. I ti dir ki sa zafer i touzour devan lakour, e Prezidan ti dir i preferab esper ziska le 17 Septanm, ler lakour i rann son zizman lo sa kestyon. Prezidan in osi klarifye si pou annan fasilite militer lo Zil Assomption. La, Prezidan in dir ki pou annan senpleman en fasilite Coast Guard Seychelles lo sa zil. Sekirite lo semen, sitiasyon drog dan pei e konpansasyon pour dimoun ki ti ganny afekte avek delo kontaminen La Misère i parmi lezot size ki Prezidan ti aborde. Lo larestan size, proze pour devlop por lapes Bel Ombre in fini konmanse e pe ganny fer par faz. Sa proze pe ganny zere par Lotorite Por Sesel an kolaborasyon avek Lotorite Lapes Sesel. Sekreter prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Alain Renaud, in dir ki i annan serten devlopman ki'n konmanse konman parti premye faz sa proze. Sa de lotorite, Lotorite Por Sesel ek Lotorite Lapes Sesel ki pe zer sa proze, ti bomaten vizit sa landrwa Bel Ombre. Apard sa de lotorite, proze i osi an kolaborasyon avek en komite ki enkli reprezantan kominote peser Bel Ombre, reprezantan bann biznes bato lwazir e manm komite rezyonal. Sekreter prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Alain Renaud, in dir ki serten devlopman premye faz sa proze in deza konmanse. As the first phase of this, we have next to us our brand new Pier Master office. This is a temporary facility. It's not part of the final plan, but it shows that we are already moving to try and put some order and try and put some oversight into this area. So there's been a lot of work by Port Authority in cleaning it up. We've also fixed the gangplank here. It was a little bit rickety before. This was an issue that was raised at the committee and was addressed. And this is an example of how, through the committee, members are able to raise issues which we address more efficiently and effectively. So this Pier Master office was completed in June. We have a new Pier Master who's also been recruited and is now present to oversee and to have a little bit of control, because you have boats going back and forth, and are responsible to the members for coordination. Baraz i osi ekspekte konmans ganny mete otour sa landrwa byento. Lo kote lendistri lapes, Lotorite Lapes Sesel in dir ki i ekspekte annan en nouvo fasilite kot peser i kapab sarz e desarz zot lekipman e osi pwason. Nou pe travay ansanm avek por, ler zot pou konmans zot bout fencing laba, pour nou osi tou travay ansanm pour nou fence sa area spesifik la avek landing shelf. Apre ki nou pe al fer vreman en uplift lo sa landing shelf. Dernyen fwa sa gro move tan in tir sa roof, e prezan osi nou pe al fer neseser pour nou fer nouvo roof pour la, me osi met sirfas, diferan sirfas ater ki peser pou kapab servi e pou kapab kit zot bann pwason ler zot pe land en pe pli prop. Sa bann keksoz ki nou pe al fer imedyatman lo la, in regard to that. Eski i enkli en fish market la? Non, pour le moman, dan plan ki nou pe al fer la pour le moman, it's regard to fishing shed. Apre, net son sirfas, apre sa fencing. Ok, this is a bit of the concept ki nou annan fer, pour nou fer fencing currently around sa existing facility ki la. Apre, keksoz ki nou pou annan en pe sanzman en pe in regard to the design, akoz ki nou le fer, standardize en pe tou nou bann fasilite ki nou annan dan distrik parey, e prezan sa enn ki la pou osi pou ganny sanze pour accordingly ki nou annan. Anmezir ki zot pe konsider demann manm piblik, bann zabitan, ou pe dir mwan, zot pe konsider ekout sa bann demann, fer konmsi zot konsidere pour azout lezot proze, eski ler pour fer plan, i pa pou retard plan ki deza annan la? Non, an deler pour get en proze, it's a big project, dan diferan konponan ki vin avek. Once we agree avek en konponan, we implement sa konponan, nou bouze avek. La prezan, we'll see along the dolly how we gonna go. I pa pou met retar dan serten konponan, pour nou pe, i en gro proze, but diferan konponan pe ganny enplimante. Msye Gerry in osi dir ki prosedir an plas pour ki kominote peser Bel Ombre i ganny zot fish processing plant. Currently, avek konsiltan, avek PUC, in regard to power supply. Akoz pour bann processing plant, zot bezwen pti gin extra power konpare avek bann problenm elektrik normal. Once nou fini sort li out, nou pou kapab fer neseser pour nou kapab allocate sa bann plant avek sa bann dimoun ki'n ganny awarded avek the processing plant. Par kont, i annan serten defi ki komite oubyen lotorite ki pe zer sa proze pe fer fas avek. En morso later obor ki komite i bezwen pour devlop sa proze i ankor prive. Sa komite i dir ki par kont negosyasyon i an plas pour ki zot vwar en solisyon pour sa. Prezidan Danny Faure in ofisyelman siny dokiman pour Lalwa Devlopman Tourizm, en lalwa ki'n ganny kree pour gid direksyon ki devlopman dan tourizm i ale alavenir. Prezidan Faure in siny sa dokiman dan en seremoni ki ti fer State House bomaten. Prezidan Faure in siny sa dokiman dan en seremoni kot State House bomaten. Sa ti dan prezans plizyer o zofisye dan Zidisyer ek Minister Tourizm. Lendistri tourizm i parmi bann sekter pli mazer isi. E sa lalwa i ekspekte annan en serten standar de baz pour bann akomodasyon. I osi ekspekte gid bann diferan aktivite ki tonm anba sekter tourizm, tel ki bann operater bato lwazir, restoran e lezot. Sa lalwa i osi vin avek en sistenm klasifikasyon pour lotel ek lezot letablisman touristik. Minis Dogley in dir ki sa sistenm klasifikasyon pou ede redwir bokou konplent ki zot gannyen avek kliyan kot kalite servis ki zot ekspekte pa reflekte valer zot larzan. E ki la zot ava konnen ki zot kapab ekspekte dan sa letablisman ki zot pe ale. Pli gro servis e pli gro prodwi ki dimoun i aste ler zot vin vakans, apard ki zot tiket avyon, se zot akomodasyon, se la sa gro konponan depans kot i ale. E si la i annan deza problenm, i deza enpakte anler lo vakans sa dimoun. Alor se sa pourkwa ki nou anvi ki nou konmans o pli vit posib e nou sey broaden li en pe partou. Me selman la anba sa lalwa i vin compulsory zis pour bann lotel par lao 51 lasanm e plis. Bann ki 50 e mwens, nou pou travay ek zot, nou le travay ek Minister Finans pour vwar ki mannyer nou kapab met bann incentive pour ganny bann ki enterese pour zot join, dan fason ki zot ganny serten lankourazman osi pour bouz dan sa direksyon. Minis Dogley in dir ki sa lalwa i osi fer provizyon pour ki bann letablisman ki pa dakor avek desizyon sa klasifikasyon i annan opsyon pour zot fer rapel. E zisteman, sa size klasifikasyon i en size ki Tyermenn Lasosyasyon Tourizm ek Lotelye Sesel, Sybil Cardon, in dir ki SHTA pa satisfe avek. I annan ta travay ki'n ganny fer deryer sa classification nou ti organize ti pou vin an keksoz pozitif, ki bann pti lotel ziska gran lotel ti pou ganny klasifikasyon, ki ti pou raise standar nou lotel isi Sesel. E sa, pour rezon pirman politik, in ganny anile. E maintenant, i zis pour bann gro, gro lotel. E mon krwar lasosyasyon i vreman trist akoz ler ou koz tourism, nou pa kapab melanze zafer politik avek keksoz ki vreman enportan pour pei. Nou kontinyen avek nou bann nouvel. Gouvernman i anonse ki Qatar Airways pe al ogmant son bann vol lannen prosenn, sorti set vol pour ariv 14 par semenn. Sa laliny aeryen ti konmans vin Sesel an 2004, me i ti sispann son bann vol an 2013 pour li retournen an 2016. Sa ti baze lo demann dan marse touristik. Qatar Airways i konmela vin Sesel toulezour. Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Legal, Johnny Bastienne, in dir ki Konsey Minis in fini donn laprouvasyon pour logmantasyon dan vol ki Qatar i fer isi, e ki sa pou ogmant koneksyon aeryen ant Sesel e osi ogmant reveni ki antre dan pei. Sa i a permet osi bann pli bon koneksyon avek Les Lazi ek larestan lemonn, akoz parey zot konnen Qatar i deservi bokou airport dan lemonn. So, vi ki zot vin lazournen, bann fre i pli elve. So, pou annan plis reveni o nivo SCAA, dan sekter lavyasyon, selman dan sekter tourizm osi, i pou permet serten pli bon koneksyon pour bann dimoun ki sorti Les Lazi pour zot vin Sesel, akoz ozordi zot pran en flight, zot vin bomaten boner, i annan dimoun i prefere annan en koneksyon direk ki vin, ki ariv Sesel apremidi. So, i pou fasilit deplasman touristik osi. En mank loportinite e defi ki lazenes pe fer fas avek dan ledikasyon, lanplwa e lantreprenarya i parmi bann pwen ki en group zenn in diskit lo la. Sa ti pandan en kozri organize par Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, dan kad bann aktivite pour selebre Festival Lazenes. E sa kozri ti fer bomaten. Plis ki en senkantenn zenn sorti dan diferan lenstitisyon edikasyonnel, osi byen ki bann klib lazenes, ti prezan kot sa rankont. Sa rankont i form parti bann diferan aktivite ki Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, pe fer pour selebre 20yenm edisyon Festival Lazenes. Sa lannen, sa festival pe deroul anba tenm Al ver bann zenn. Nou menm nou ki dan berso, nou ki the future. Akoz si ou pa pe form, ou pa pe aranz ou future, ou fondasyon pour demen i pou fay. So, i enportan pour shape nou akoz nou napa, nou perdi direksyon, nou bezwen direksyon. Zenn i bezwen bokou direksyon akoz i annan ta keksoz pe pase dan nou pei. En loportinite pour bann zenn voice out and dir sa ki zot annan pour dir, osi partisip dan aktivite ki normalman throughout the year zot pa pou partisip ladan. Platform ki bokou zenn i zwenn ansanm pour donn divers lopinyon e osi pour kapab fer diferan aktivite ki all in the aim of positivity. Pour edik bann zenn lo ledikasyon, lanplwa e lantreprenarya, SNYC ti'n envit bann profesyonnel ki travay dan sa bann domenn pour vin partaz zot leksperyans. Kordinater sa levennman, Nerose Pointe, i dir ki rezon ki zot in swazir sa bann topik spesifik, se akoz bokou zenn i annan kestyon lo sa bann size. Nou'n pran tou kous zenn dan lasosyete, segonder, pos-segonder, bann zenn ki pa travay, bann zenn antreprener, bann zenn ki dan Lasanble Lazenes, menm dizabel in ganny touse. Bann konsern ki zenn i annan an konsernan sa kat pwen kle, i ava ganny touse. E petet zenn i ava en meyer solisyon ki nou a kapab anmenn devan pour sa bann konsern ki zot annan. Dan son ladres, Chairman SNYC, Marsha Seafloor, i demann sa group zenn pour reste rezilyan e pourswiv tou zot bann rev. Lazenes Seselwa, i nou responsabilite pour fer keksoz enposib vin posib. Nou annan sa pouvwar pour kree en meyer fitir pour nou menm e pour nou pei. Ler mon get zot, mon war sa determinasyon, en lazwa de viv dan zot, sa konfidans e konpetans. Bann vizaz ki pe montre bokou dinamizm avek bokou abilite. Annou pa give up. Annou pa give up lo nou bann rev e toultan kit sa bon lenpresyon ki lezot zenn i a kapab swiv. Pour bann zenn, sa kozri ti enn ki'n benefisye zot, kot zot in ganny nouvo konesans. In ed mwan konn plis diferans ant sa de, e ki antreprenarya i plis baze lo pasyon e ki biznes i vreman annan sa laspe more ekonomik, e mon pa ti konn sa distenksyon oparavan. Ozordi en loportinite pour nou kapab ganny bann leklersisman osi lo bann keksoz ki zot en pe kanmi, oubyen zot santi napa bokou lenformasyon lo la. So, mon'n aprann bokou keksoz, mon'n aprann ki en ta zenn ki anvi ganny angaze dan en ta keksoz, me zot santi zot bloke. Zenn i tant pour close-minded akoz in demann nou angaze, mon war bokou zenn in koz zis lo aktivite, be pa'n koz lo zot moral state, akoz pour koz lo angaze, akoz angaze i en gro mo, angaze, you can moral state, i kapab dir ou angaze mantalman, fizikman, emosyonnelman, ki ou angaze dan relasyon. Festival Lazenes ki'n konmanse depi le 10 Out pou fermen le 27 sa mwan. Rapor letopsi ki'n fer lo sa zonm Roche Caiman, Elvis Leopold, ki ti mor swivan en aksidan Sanmdi pase Anse Boileau, i endike ki ti'n perdi en kantite disan. Lapolis i dir dan en rapor ki zot lanket e analiz syantifik i osi eksplik sa blesir lo son lestoma. I annan en morso feray ki ti'n detase avek sistenm airbag, swivan lenpak sa kolizyon ant loto ki Msye Leopold ti ladan avek en moter. Sa morso feray in pet sa airbag e penetre dan son lestoma. E sa in menm andomaz serten lezot organn dan son lekor. Lapolis i dir ki sa rapor in etabli ki ti napa okenn eleman malis dan lanmor Msye Leopold. Antretan, lot viktim sa aksidan ki ti lo moter, Jude Figaro, ki annan 21 an, sorti Anse Royale, in ganny transporte aletranze pour swen medikal spesyalize. De zonm in ganny sarze dan de ka separe asosye avek drog. Dan premye ka, Robin Benjamin Roiro, 41 an, ki reste Beau Vallon e ki travay dan en lakonpannyen netwayaz, in kondann 4 an prizon ek en lamann 25 000 roupi pour trafik en pti pe plis ki 82 gram, lanmwatye ladan ti eroin. An plis ki sa, Roiro in osi kondann 12 mwan prizon pour posesyon 1.4 gram eroin e 6 mwan pour trafik anviron 50 gram hashish e osi 3 mwan pour posesyon kanabis. Dan sa ka, sa bann drog ti ganny trouve dan posesyon Roiro ler i ti ganny arete kot son lakour Beau Vallon le 3 Desanm lannen pase. Dan en lot ka ki devan Lakour Siprenm, Roiro ti osi kondann 2 an prizon e en lamann 10 000 roupi pour trafik eroin. I ti osi kondann ankor en lot mwan prizon pour posesyon en pti pe plis ki 4 gram hashish. Dan sa ka, sa bann drog ti ganny trouve dan son posesyon kot li le 30 Zanvye sa lannen. E sa dezyenm zonm ki'n kondannen, Jolene Charles Legue, 36 an, ki self-employed. Legue in kondann 4 an ek en lamann 25 000 roupi pour trafik eroin. Li osi, si i pa pey sa lamann, i pou pas 6 mwan prizon. In osi kondann 3 mwan pour posesyon en pti pe mwens ki 50 gram eroin e 1 mwan pour posesyon 16 gram kanabis. Pour posesyon .24 gram hashish, in osi kondann 2 semenn prizon. Li osi, son bann santans pou mars ansanm e letan ki'n fer lo rimann pou konte anver son santans. Sa bann drog ti ganny trouve an posesyon Legue kot son lakour Beau Vallon, Canada, le 10 Zanvye. Lafen nou bilten, annou swiv gran tit en dernyen fwa. Felicity Passon i ranport premye meday lor pour Sesel dan Africa Games ki pe fer Marok. Lotorite Servis Finansyel in rezet alegasyon konmkwa Sesel in aksepte larzan an retour pour okenn faver avek BitMEX, en lakonpannyen ki fer komers atraver larzan nimerik, e Prezidan Danny Faure in osi rezet sa bann alegasyon. Proze pour devlop por lapes Bel Ombre in fini konmanse e pe ganny fer par faz, e aletranze, Soudan, pour premye fwa dan 30 an, en sivilyen i pret serman konman nouvo Premye Minis. Vwala pour ki'n swiv sa enn bilten. Mersi. Ziska laprosenn fwa.